Kongot nuaing tu bagas curon di bagasan roha moliate tapak satu tu hatai di bagasan tikyon dalam rangka mendukung pesta gotilon dohot pesta tahun profesionalisme dalam penata layanan HKBP di Huriata HKBP Cimanggis tahunon Om Manuaing Tikina sahat giliran yaka parhalado iman alahu pataridahon kreativitas yang parhalado sebagai dalat tamon lahu manupahi pestata di bagasat tahunon jala mendukung asatung suksesna ulaun pesta di Huriata di tahun 2020 tolon alani balgado pakirimon nami tu kita salukna naro di bagasan tikyon asa marniang nilaka hita rono tujulu di bagasan lasti roha lahu mangaleho dukungan doho partisipasi tu Huriata marhite penampilan na pinasahat ni amat tado inata parhalado ni Huriata alani dang paliling-lilingon nami be nang idota nasida dohonon nami matuita saluhna jalan-jalan ke kota Depok ulang ijo jalan-jalan ke kota Depok mampir sebentar di HKBP Cimanggis gebe lupa walau ya ulangi doa jalan-jalan ke kota Depok mampir sebentar di HKBP Cimanggis penampilan parhalado marilah tengok sambil nyawer berbaris-baris musik.
Mulia tema di saluhna hamuna amana minanami naong pasidohot manupahi di ulauta di bagasan maduguton tuhatama nama masu-masu hita saluhna horas madihita. Shalom. Adorang suta mulai dope ibadah ta martang yang nahom mahita di bagasan rohat tabe martang yang mahita. Amin. Mari dimahita.
marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to di purbadiana tumapalangit dohot tanoon. Amen. Nunga tibuhian di ida rohaku Jehovah, ninna ibana do haholongon saliling-liling da hubain makkaholongiho dibahini hutaitiho marhite-hite dengan bahasa haleluya. Martang yang mahita ale Tuhan debata para si rohana sumurong mauliate rohanami tuho ala dijuho hami tu pakirimon dihangoluan saleleng ni lelengda saleho matodim tu rohanami asa margugu hami mangalo hisap-hisap ni rohanami jala asa hulului hami akan na di banua gidjangi para gogoy mahami manaluhon salhut nanaing mangabat hami tu hasonangan say pagaddaha prosyaon pakirimon dohot pamopomon ni rohanami asamonang hami ro di ujungna lao majalo tupali hami di jolom alani anakmu Tuhan Yesus si pangului. Amin. Mari mahita. Tangihon hamuma patik ne debata imana tersurat di Romual 20 alai taboto do saluhut nado manupak tunadenggan diaka namarhonong ni roha di debata ido sahatna atong rap mangidugogo mahita sian Tuhan debata. Mari mahita.
tato poti madosata. Ale Tuhan debata manami para siroha na sumurong na pungudo hami di jolom martangi yang tuho dada mga sakon hati goran nami na mga sakon na siniroham na godangido saya si maroham mida sadok bangso nami se sama dosa nami saluhut na saya sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalaho nami alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabi gema hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonod dohadani Tuhan Jehovah nunga polahu pasisi akka pangalosim songonobun jala songonobun manorob akka dosam sai mulak maho tuau ayau do si paluaho hasangapon ma di debatana di kijang. Amin. Mari demahita. Hatani debata turpok madang epistel di hari Minggu won iman atar surat di 2 Musa 22 ayat 1 saplopat tajahama marsika soring hami mana perjulo alai di ayat saplopati rap mahita majahasa alai dung di ida bangsoi lelengna asa tuat Musa siat dolohi marluhut mabangsoi manopoti aron ninna mamadokibana hehe maho bae madihami debata akka na manguluhon hami aindang huboto namarhua hami manang si Musaon bawa na manugihon hami ruar siat tano Misir. Jadi sadok bangsoi marsi tanggal ating-ating nasere akan adipenggal na sidabi
jala dipabuat doi tu Aron. Jari dung di ida Aron lobui laos di pajok masada langgatan di adopanda jala martiting ma Aron mandok marsogot ma ari raya di Jehovah. Dungi Roma hatani Jehovah tu si Musa laho mau tuat ainunga marroha mago bang somi na tinugi hom muruar siatano Misir. Dungi romusema hatani Jehovah tu Musa nunga manadda rohakku di bangsoon jala idama tung natakang dorohani bangsoon. Alai marhura jama anggo Musa di adopan ni Jehovah di batana nindama boasa matung marsi gorgor rimasmu ale Jehovah mida bangsom naung tinaguhom muruar siatano Misir marhite sian hagugun godang dohot marhite sian tangan na marhuaso. Saya marningok maroham di Abraham, di Ishak doh di Yakob, akan aposomi, nunga pola marwariho tudirim, marbagahon tunasida, ahu padaropon sogot pinop parmuda, songon bintang akan di langit, jala sadoktan on naung, hu parbaga-bagai, ikol lehonok kudo itu pinop parmuda. Bahen pertalianna rodi saleleng ni lelengna rap mahita majah dia saplopati jadi martani Jehovah cari matuhin ima sahatna martua doakan atu mangihon hatane debata jala na upya-upsa amin barid mahita.
tidak ko maha porsyotay songon nahin hina tidak kon ni dongatta sa porsyon di sandok portibion rap mahitamando au porsia di debata Jehovah hido ama parguguna suatu dosan na tumo palangi do tano au porsia di Yesus Kristus anak debata Jehovah na sadai iman tugon si Maria ngaga megabia siaton di probadia andorang sohauan hido tohatta atuman bernit di panghuman ni silabus nama terpajal do ibana di hapro silang ngatua tu badro turu umitanom ngamula mangulu di hari patuluhon nama naik tu surga lahundu siam mendebat Jehovah amanai parguguna suatu dosani isime bana pengamula suatu tanon mangumi halak na mangulu dohot nama te au persia diton di perbadia ala dosa da uria na badia uria to panela Kristen akan badia do dia sang dosa do da tai na mando mula mangulu suatu daging halak na mante do dia ngaluan na asal. Amin. Tabigi makor sian punguan inahanna nungi terus sama marang dilanjutkan ina Deborah.
Tapi gimana ting nama sa dihurata di dasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhutna. Tapai hut-hut matiting nama ragam di Minggu 15 Oktober 2023. Naparjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu pasaplu siaho dung Trinitatis lapatanna hasi tulusadaon ni dewata. Topik Minggu Lado najinou alai otikdo natarpilit. Napaduahon kelompok kor tu hari Minggu 22 Oktober 2023. Di pukul 7.30 ina Kamis lansia ama Huria ina Esther. Di pukul 10 ina Hanna ina Deborah ama Jeriko ama Salom remaja. Di pukul 10.05 NHKBP. Napatuluhon pertanyaan sektor. Di hari Selasa 17 Oktober 2023 di sektor Nasaret Masohot, di sektor Judea di keluarga B Sihombing Borusinaga, di sektor Bethlehem di keluarga M Panggabean Boru Sihotang, di sektor Efesus Masohot, di sektor Galatia di keluarga S Sihombing Boru Gultom, di sektor Filipi di keluarga M Lumban Tobing Boru Sianipar, di sektor Sion di hari Rabu tanggal 10 Oktober 2023 keluarga A Gultom Boru Hutagaol, di sektor Betania Roma Korintus Masohot, di sektor Kolose keluarga J Simangunsong Boru Silitonga, di sektor Kanaan di keluarga J Pakpahan Boru Sinaga. Molo alamatna amanginang boy mataida di acara tanong tatiop. Nabawaton ibadah Minggu pukul 7.30. Ibadah Minggu pukul 7.30 di tanggal 22 Oktober 2023 nanengro hita memakai bahasa Batak. Nabalimahon amplop diakoni sosial. Di Minggu sadarion marpelia tujolo dohita ima papungu pelian amplop diakoni sosial dohot pelian napaduahon tapasahat ma di bagasan las neroha. Napaonopon kegiatan pesta gotilon dohot tahun profesionalisme dalam penatalayanan. Di Minggu ta sadarion di kebaktian 7.30 dohot pukul 10 WIB ima kreativitas ni parhalado jalan nunga mardala dohot denggan. Di hari Minggu 22 Oktober 2023 nanengro di parminggu 7.30 ima siak kategorial lansia dohot di pukul 10 sian panitia. Nabapituhon pertukaran mimbar PGIS. Di Minggu sadarion dipatu pada pertukaran pelayanan mimbar PGIS Tuhuriata di kebaktian pukul 7.30 WIB rodo inang pendeta Jujun Normalia Majiah sarjana teologi Nasian Gereja Kristen Pasundan Jalabor hak dosian Huriata amang pendeta Immanuel Panjaitan Master Teologi tu Gereja Kristen Pasundan di kebaktian pukul sia. Napawaluhon paduan suara talenta Jakarta. Di Minggu pukul 7.30 sadarion rapmar Minggu dohita doho paduan suara talenta Jakarta laos patu begehon kordo nasida di acara kebaktiatai jala acara nung ngamardalan doho denggan. Napasiahon rapat pendeta hatopan HKBP. Di hari Senin sahat hari Jumat 16 sahat 20 Oktober 2023 nanengro di patupa Huriat HKBP do rabok padita hatopan maringana di jetun silangit si borong-borong nani dohotan ni sude padita HKBP borhak dosian Huriata amang pendeta Immanuel Panjaitan MTH dohot pendeta Esron Tampu Bolon MTH
lahomat dohotisa tatangnya koma asa dengan mardalan rapoti napa sapuluhon padidion nahinipu nah di hari Kamis tanggal 12 Oktober 2020 dipatu pada padidion nahinipu tu sahala poso-poso ima Yesekiel Siburian yanakon ni keluarga N Siburian inang Borsilitonga nasian sektor Bethlehem. Pasapul sedahon panitia Natal umum HKBP Cimanggis 2020. Panitia Natal umum HKBP Cimanggis tahun 2020 di pasahak dut sektor Galatia dohok sektor Roma akaon ma guar-guarni panitia. Penasehat Pendeta Immanuel Panjaitan MTH, Pendeta Esron Baktiar Tampubolon MTH, Ketua M Nainggolan Boru Manurung, Wakil Ketua L Togatorop Boru Siregar, Sekretaris Sada TM Siagian Boru Tarigan, Sekretaris 2 Nonya Sinaga Boru Raja Guguk, Bendahara Nonya Siagian Boru Simbolon. Seksi-seksi Seksi Dana Nonya Silaban Boru Purba, Nonya Siagian Boru Tarigan. Seksi Acara Sintua Boru Raja Guguk, Calon Sintua Boru Tampubolon, Nonya Calon Sintua Siagian Boru Tambunan, Nonya Sibarani Boru Sitorus. MC Sintua Boru Raja Guguk mewakili Ina, L Togatorok Boru Siregar mewakili Ama. Seksi Konsumsi Nonya Togatorok Boru Siregar sebagai koordinator, Nonya Nainggolan Boru Manurung, Nonya Hutagalung Boru Simorangkir, Nonya Sitohang Boru Manalu, Nonya Tambunan Boru Purba sebagai anggota. Seksi Perlengkapan Dekorasi Dohot Keamanan, UR Siagian Boru Simbolon sebagai koordinator, B Sihombing Boru Sitorus, L Sidauruk Boru Matanari, M Situmorang Boru Hasugian, S Sihombing Boru Gultom, B Lumban Gaul Boru Siregar sebagai anggota. Seksi Dokumentasi JT Purba Boru Manulang sebagai koordinator, R Tarihoran Boru Simanungkalit, A Silaban Boru Purba sebagai anggota. Penerima tamu Nonya Sinaga Boru Raja Guguk, Nonya Purba Boru Manulang, Nonya Sintua Hasugian Boru Simarmata. Mewakili Naposo Sani Siagian Dohot Hani Siagian. Pasapuluh 2 hon amplop presot di hari Minggu tanggal 22 Oktober naneng roon marpilia tujolo dohita ima papungu pelian amplop presot dohot pelian napa 2 hon. Pasapuluh 3 hon ruas namoding nunga marujung ngolu sahalak dakdanak ima Yesekiel Siburian tubuh tanggal 1 Oktober 2020 modding 12 Oktober 2020 tutup usia 12 hari yanakon ni keluarga N Siburian inang Boru Silitonga sian sektor Bethlehem tatangnya kema anggiat tarapul rohani keluarga na tininggal honna jala laos disadari ido nunga di pasahat huriat tabe diakoni sosial tu keluarga nasida. Pasapuluh baton pelian bulanan dohot iuran diakoni sosial. Mau lihat ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahat ton pelian bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Oktober 2020. Tuakan aso pasahat to dobe taingot ma amang dohot tamu inang makarikoton pasahat tosa ganuk bulan tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Pasapuluh 5 hon torop ni ruas nama dohoti par minggu tanggal 8 Oktober 2020 godang na 127 halak. 16 ruas nama ulang tahun kelahiran 47 halak, ulang tahun pernikahan 4 kepala keluarga. Padita dohot sude parhalado HKBP Cimanggis pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode tanggal sia 1 15 Oktober 2020 hatani debatana pasit kopol las nerohamuna tarsurak di pesalmen biddu 20 ayat 6 tongot tahe dengan bahasa dohot asiniroha mangihuti hutahu saliling ahu mangolu
Jaladung mula kahu masuk aku mabagas ni Jehovah saliling-liling na. Pasapuluh pituhon pilihan iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan Minggon 5 kepala keluarga godang na Rp125.000. Pasapuluh aluhon pilihan bulanan manang tahunan. Torop na pasahaton pilihan bulanan manang tahunan di bagasan Minggon 10 kepala keluarga godang na Rp20.020. Pasapuluh siahon totok ripe pembangunan. Torop na pasahaton totok ripe tu pembangunan di bagasan Minggon 3 kepala keluarga godang na Rp450.000. Padua puluhon warta tambahan bangku naung dipesan sian parar tahun 10 unit manang 10 buah nung ngasahat be di Huriata tabba 2 bangku nasian keluarga UR siagian inang borsibolo subangan nasida nung ngasahat be tu Huriataon. Jadi jumlah bangku nung sahat saonari 12 bangku jalanung ngabe dihuduli di posisi perpudiamang dohot tamu inang. Jadi bangku ta saunari na di lantai 2 nunga posisi bangku na baru sa luhutna. Mauliat ma di pasahat huriata terkhusus tu amang keluarga UR siagian borsib bolon naung mangalia subangan bangku tu huriata sa di pasu-pasu tu hatta ma akan niula di tangan muna. Mauliat pa 20 sadahon keuangan huria. Huria 15.932.750. Pembangunan 5.045.000. Sentralisasi manang pusat 622.250 Jumlah 30.600.000 rupiah. Malotung adong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu barhalado radedo hami laho padengkatosa songoni matiting nama sa doho si pamasao di tonga-tongani huriata saya di pasu-pasu tuhat tama peliani bain sangap di guarna. Amin. Tapi gimakor sian punguan ama huria nunghian non diturus sumba sian punguan ina Esther.
Marede mahita huut ma tapapung pilihan sada A dohot sada B. Damai ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Tatangihon mahata ni debata barita nauli dihita sadarion na dienet sian buku Evangelium Matius bidu 22 ayat sada rodi ayat 14. Songonoma hatana disi. Dungi diulahi Yesus ma marupa matunasida songonon.
Terpatudus do harajaon Banua Gijangi tu sada raja nama mestahon anakna nama ngoli. Jadi disuruh ma akana posona maju akana ginokon nahian tu pestanai. HP dangolo nasidaro. Dungi diulahi ma. Disuruh ma naposona asing nin nama. Pabuahamu ma tu akana ong ginokon. Nungahu parade panganon pestai. Nungahu potong aka horbo dohot lobu. Nungarade saluhukna. Ipe romahamu tu pestai. Alai nalau bedo nasida dituis ni roha nasida. Nasada tu haumana. Nasada tu partiga-tigaanna. Alai ditakup nadeba akana posona. Dipasipal-sipal. Jala dipusa. Jadi tarimas marajai. Disuruh ma soldaduna mangaling sehon aka pamunui jala manurbu hutana sida. Dunginin nama madok aka naposono. Nungarade nian nahasea tu pestai. Alai dang tau aka napinioi. Ope laho mahamu tu aka dalan balobung. Arahok kamu ma tu harwanon nasa nadapot tamu. Jadi sau malaho akan aposoi tu akadalan ditogihom ma saluhut na jupang nasida akan najahat dohok nadenggan gabe gok tamu ema parpestaan. Alay laho bongot rajai mamereng akatamuena dapok mata nama disisa dahalak na somarpahyan pesta. Jadi didok matu nasida nabehado parmasuk mutusonamang aidang marpahyan pesta ho gabe makkohom maiban. Dungi didok rajai ma tu akan aposon talihamu ma pakna dohot tanganna laos pabalihamu ma ibana tuna holom maripotipot disima masa hangguk-hangguk dohot napatungoripon ai laddo najino alai otikdo natarpilli. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus lasni rohabulodo ulaon pesta na mangoli. Ido ubain na macay dihasi holi halak do pestai. Jalo mulo ni rajuman odo rama bain sahat tu sadarion mulo jupang iba manang idia tu halak adiga do pe hamang mangoli. Adiga do pe malang jagalmu. Si patao lo doso marho sa iba mangalusi curhat mo na te mulo maus mo di manukun adiga do manguli adiga do malang jagal mo ini alay terlepas ya ni taboto takas mo ledok pesta manguli ulawan las ni roha apalagi mau lo ditaringoti pesta ni anak ni raja pasti hebat do las ni roha bulun na masa di sini. Di upamahor Tuhan Yesus do harajaon Banua Gijangi tersongon sahala raja nama mestahon anak nana manguli. Berarti molo manaringoti harajaon Banua Gijang manaringoti las ni rohabulo do. Guarna pesta ni anak ni raja. Pasti do pangaradion nyon nga lebih sempurna sian pesta-pesta biasa. Mulu tayengok do the royal wedding tahun 2010 lalu Prince Pangeran Harry dohot Meghan mulu nibereng baritai didok hola siap budget dana saha do 600 miliar rupiah nah habis lau patupahon royal wedding on pesta pernikahan yang akbar itu. Nani dohotan ni sudah rakyat di Inggris bahkan di luar negeri ditayang secara live di televisi. Siani taboto manang taida ma bahwa moledok pesta manguli anak ni raja dan tanggung-tanggung. Las ni rohabolo do na Jepang di sini. Alania kamanginang molo dihasomal hokita halak Batak manang HKBPB rotu parmingguon lengkap na merjas, merdasi, markebaya, marhua doha makenate, marbrokat aro karni.
marsanggul ala adong do di hita pangatusion. Ibadah ini adalah pesta raya menyambut Yesus Kristus yang memberikan keselamatan bagi kita. Namar pesta do hita. Jadi molo rotong tu per minggu na salah-salan na suira jumi ido be pesta. Mulu baga do hamu tu pesta tu hall tu dia do garna. Tu wisma do teh. Tu gedung sedaripada tu gereja bah. Berarti tibu do level nai pesta nai sana. Ya. Ale suatu hari minggu tanggal 22 marsanggul hamu sudah. Mar melati muse hamu bangatong si suku nuna tu. Nama guru rok kamat teja bu. Nama guru nangina takol lau tu gereja. Nang mertupul doho manang nomor huain. Alana pasti alani pangatus yota bahwa ibadah ini adalah pesta raya. Ido ubain nata hasomal hosi somane. Didok aka manginang taringo tu harajaon banu gijangi sude do hita diudang. Sude do hita diudang. Laddo hita nadijo banyak, semua kita mendapatkan undangan yang sama. Molo di son ya marhite titingi mai undangan doi. Molo di Sumatera giring-giringi undangan doi. Jadi molo makuling giring-giring jam 6 pagi di hari Minggu sebenarnya itu undangan. Itu perpanjangan suara Allah. Huta dungo hamu marminggu behamu. Undangan itu. Asahida sudah narutuson dan diundang do. Ido benda solo balik-balik molo rona poso MC molo IPA. Kami undang kau Tuhan hadir di sini. Perasaan ibadah niudang do. Hitahon na niudang do. Dak kita mengundang Tuhan rotuson. Dang dohono taison dohono ni liturgisma. Kami mau mengundangmu Tuhan hadir di tengah-tengah persekutuan kami ini. Iseho. Ibadah do na mengundang kita. Kita ini undangannya. Masuk ke dalam pesta raya ini. Hudok nakaning sude do hita diundang tanpa terkecuali. Alai tung sude pe hita diundang idok otik do na dipilit. Nah iso do persoalan. Laddo na niudang, laddo na jino, alai otik na terpilit. Suku-suku na bahasa semoni. Om mananang si parrohahonot ta setur poho. Ternyata respon nina niudangi mempengaruhi ibana dipilit manangdang. Respon tanah niudang no. Kita adalah orang-orang yang diundang masuk dalam perjamuan kawin ini, tetapi respon kita menentukan kita itu dipilih atau tidak. Setur pohon adong matolu responnya karena ginokon. Tadeteksi mak di posisi nomor 3 do hitan wai. Di partuhanot tahun di parugamo tahun di posisi nomor 3 dohita di udanganon. Respon na parjolo om manatakas di dok naking ima akahalak na manulak. Memang asli ditulak do. Jadi honot tama memang tois do rohana sida. Molo dimulanai ipasahat udangani horoa di jalo do. Ido ubain na disuruh rajaimu se mangalapi. Alai ditulak nasida do. Jala undanganon masa istimewa do. Molo somal na hita mangudang, molo hamak ka manginang mangudang jol matu pesta muna. 3 hali hamuratu jabune. 3 hali. Sahali do kan. Ipe molo saha tu jabune. Eka tetanggam do edesiaha titip pujona udah ngakon. Inna do sipata. Tang ro tu jabune. Molodang di zaman teknologi on ngawe dipermudah lewat WA no yang ngawe diudang iba ngasah Allah yang gue diterbohon itu istimewa do udangan ni molo tajahan non ayat 3 ayat 4 ayat 5 adong mapinomat 3 hali diudang orang yang sama ya 3 hali ilia jodangan ni dangro disuruh mana posona lao dangolo disuruh musena posona lao pabuah matu nasida ngara disudi ngaho potong natabu ngara lengkap akan nasenang si persolihonot 3 hali tu sasaha laki ro naposoni rajai alai ima responna di bagasan tois ni roha nasida dangolo nasida naro mereka menolak undangan itu dangolo nasida ro dohono maun termasuk mon bebal
kategori bebal mon. Molo ngapa la tulu haliro saya lalak ditulak didok mai dison orang-orang yang bebal. Ai ngapala raja marsuru. Hape molo raja marsuru patang do juau ninna. Ala yang raja marsuru. Boy tega-tega na halaki manulak dang oloro tu udangani. Nadeba marsidalian. Adong madok tu hau majo piao, adong madok martiga-tiga do piao. Macam makasidalian na disi. Memang pas tu nani dok ni halak bataki. Horbo di padang bolak manggagat majapal di balian moloso di siroha gudang do sidalian. Jadi na gudang na sidalian na. Nang dihitope akan nang tardo Kristenon sebagai warga gerejon dihitapi jok-jok do gudang sidalia di pajoni. Gudang regam sidalian non. Naulon nama, bisnis nama, yanakon nama, amata nama, inata nama, pahopu nama. Sudah manon on boy gabi sidalian na lahoro tu udangani. Naulu dope sahak tu nama nalai manang menyalahkan orang di na halosohon nai ro tu udangani. Tang tabu cimanggis merjamita inna asa dilingisi dope pada tatu bulo ni dang olah bar minggu sibah inna mulu bereng situai alokku di mang mului marageda tang konsentrasi au tumako dodang berminggu berdosa yau inna jadi gawe halak isalahon ommak kana mersidalian bertobatlah akan mersidalian nadiba no parah madabu tu hajahaton ngaro di udang dipasipal-sipal ninna dipusa naposo ni rajai. Ini kan luar biasa. Ya udahlah moloso neng ro ibana ya udah nang ro. HP on gabi satu hajahaton dipasipal-sipal dipusa do naposo ni rajai. Molo tabereng rangkaian utuh Alkitab martudu-tudu tu Tuhan Yesus Kristus do maradopon halak Yahudi. Halak Yahudi do perjolo disuruh debata, dipilit debata halak Israel. Alelos halako sadiri do na pasipal-sipal anak nai na posoni debata mai bana disi ima Tuhan Yesus Kristusi dipusa ibana jala dipamate saha tu hau pinarsila. Omma respon na parjo na manulak. Hape takas do na naing mangalian las ni roha do rajai. Na mangalian sukacita do iba. Bayak ko maning mangalian sukacita hape ditulak. Pasti hacik doi ido baina idok bat idok padohan di bataki hacit mulak mangido hacitan mulak mangalean neng mangalean do tuhani nah olas ni roha diham hape ditulak hacita doi ido ubaina didok dia pitui jadi tarimas marajai disuruh masol daduna mangaling sehon akka pamunui jala manurbu hutanasida sebenarnya las ni roha bolo do nanang jakononna alai ala songoni sikap na manulak dohot mangaleai debat mangaleai naposo ni rajai manang tuhani dison didok surbon nama hutana bunon nama nasida salo tarimas do rajai to kahalak na manulak si songoni ima naso oloro na marsidalian dohot nama nalho kalak dohot na mabain najat to akka nasinuruni debata roto iba. Dungi napa duahon didok maon respon napa duahon na oloro jala marpahean pesta dung sahat udangani tunasida naroi aleo ngahalak na berbeda be molo na perjolo na udang na ngagagal ditulak do ido ba na idok rajai lao mahamu tudalan balubungan manang ise na Jepang muna disi ima udah kamu roto pestaon ay ngaredi sudi itu dia namon narajai lao makan apa sonon mengudang itu akadalan torop donaro adong dona oloro jala dipakai pahian pestana ido ubain na didok diturpuktai gabe gok tamu ema parpestaan gudang dona oloro jala dipakai nasida pahian pesta molo ala upama doon dela talapati mai mole dok marpahay pesta ima aka halak na oloro jala benar-benar porsea ala adong do halak na oloro asal ro alai dang porsea anggoon ima aka halak na oloro
tu udangani jala benar-benar percaya ibana tu Tuhan Yesus Kristus di tonga-tongani ngolun. Totu tu horong nomor 2 do naing arahonota ngoluta. Asa sudehi tanah pungon dohok na mangihuton live streaming nuaing ibadahon. Boy hita menempatkan posisi ta dohok respota to kahalak na oloro di udang tulas ni roha boloni jala betul-betul porsea tu ibana napuna ugasani manang napuna hajatan ima Tuhan Yesus Kristus. Jadi kita benar-benar datang dan percaya setiap pertemuan kita dengan Tuhan, setiap kehadiran kita di dalam undangan Tuhan benar-benar mengubah kehidupan saya, sehingga saya semakin percaya dengan sungguh-sungguh kepada Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhon o manaparpudi ima respon nama dok na oloro alay dang marpahyan pesta olo do ibanaro alay dang ipake pahyan pesta didok mon akahalak na leas rohang langgus di pabotonon. Jadi didok nakaning diturpuktai dung rogo dang tamuei merdala doha suhutoni mamereng tamunai. Jadi mulai pesta hita di pesta Batak kasomal doi titikin na marsipanganoni sude Roma hasuhutoni gudang-gudang ngalaka mudain nah, api olah sakota doi lihat kan maksud tu kan rodo laki penyapa mulai tidak gudang-gudang ngalaka mudain. Jadi keliling do hasutonon keliling songoni maharo posisi ni rajai di son mamereng akar tamuei di tiga songoni bana merdalan terbereng nama bah asing amat tong dang merpaya pesta izonohi ma isuku amang bohado permasuk mutu ngananon ay dang merpaya pesta ho halus ni amatai babere kamu bibil muneng unang halus ni amatai bisa bereng tu amuti halus anak kaning halus ni amatai yido makohom unang lo sipa malah makohom halus na lo sipa mo makohom sip. Jadi hata makohom di son lebih kepada tidak peduli dan tidak mau tahu. Ido bana terima serajai ala nama kohomi bana di sidang na soibo tu halusna alai na cuek doi bana di suku-suku ni rajai na so peduli doi bana di suku-suku ni rajai aka amang upama doon ternyata boy do sudah hita diudang roh hita tu ingananon alai otik kita na dipilit ala adong syak kita na somar pahian pesta di son imaha porsiaon dang porsia ibana rodo tuson hudul lorisi itangi hudu jamitai alai dang adong porsia ibana tutuhani dohot tuhatan di batai dia tetap meragu dengan Tuhan meragu dengan kuasa Tuhan walau dia datang ke dalam persekutuan itu ido na nido neson akan asomar pahian pestai na leas rohana dang adong hamubau di ibana mereka datang dalam persekutuan tapi tidak ada penyesalan mereka datang ke persekutuan tapi tidak ada perubahan bahkan tidak jarang mereka berkhianat mereka memberontak mereka tidak setia ido ubaina bagian nisi songonon di ayat 10 tulu di dok dungi di dok rajaima tu akana posona talihamu mapakna dohok tanganna laos pabalihamu ma ibana tuna holom maripotipot disima masa anggu-hangguk dohot napatungoripot. Sebenarnya molo marala sampai banadang adong tuk alasan ni alani makohom ibana gabe lam tabba marimas ni rajai bodoh halak menafsir kan nejowi mana siya nakisa dala balubung do amang ba mungkin nang sangay bana marpaya pesta buhana asing nay ay do naking go do tamuei alay holas sasadai do na sumarpaya pesta berarti naso di pardulihoni do nalanggus do rohana naleas do rohana di pajauhan manang diudangan ni debata nasahat tu ibana akhirnya dohonom ma ailad do najino alay otik do na terpilit banyak orang yang terpanggil tetapi sedikit yang terpilih gudang do naro tu garejaon alay otik do na malua sahalinay gudang do na boy rotu garejaon
alai otik do na malua dang ala na susiat inganan mulai detai 174 idok torop dope nasiati dang ala na susiat inganan alai ala ni pajakonota doho respota di udangan ini molo olo hitaro jala marpahian pesta lapatanna marha porsiaon na polin maradopot tuhatai saina paluaon na dohita ay memang takas do di dok holan akan na betul-betul porsea do na tau bongot jala malua Yesus Kristus pengai dok ibanay di Matius 7 ayat 20 sada hiado di dok Tuhan Yesus dada saluhut halak nama dok au Tuhanna bongot sogot tu harajaon banua gijangi holan akka na mangulahon lomoni rohani damang na di banua gijangi do ido sogot na bongot tu harajaon banua gijang laho menikmati lasni roha bolon amin martang yang mahita mau lihat tema di pasahat rohanami tu adopam wali Tuhan ala nunga sar hatam di tonga-tonga ni persauran nami di bagasan sadarion atong marhiti to dim to di porbadia sai pamalo mahami ale Tuhan mangalapati hatam huhut margugui ho kami laho mangulahoni di ngulu nami siganupan saluhuk na dohami di otakko asa pasidohot hami bongot tu harajaon banua gijang tulas ni roha bolon naung pinaradem tu hami saluhuk atong naing ma di naung jinoupami lau sude mahami pilitommu ala rohami marpahyan pesta butul-butul porsea marado pokko di tonga-tonga ni ngulu nami padao masyak kamion aka keraguan laho makaposiho dohot nama dua maswada hoko di tonga-tonga ni perdalanan ni ngulu nami alai holakoma debata nami holakoma Tuhan nami na mengurupi dohot nama dongani hami mulia tema Tuhan pergugui masude ruas ni huriamon siada dana na mekmet sahat wakana matua disude gulmit ni ngulu ni nasida dohot ragam aktivitas na naing ulahon ni nasida saminggu 7 loon homa na mga ramoti homa na majagai saluhut na ruas ni huriam mangulahon akka ulahon na asa dapotan las ni roha manasida dia ka ulahon nai ale Tuhan jala patarida honon na akka halak nang pinili mo do nasida Tuhan debata odiho kami do saluhut na ruasmu na marukil do pe ala ni sitaonon ala ni parsahiton na songgop tu pamatang ni nasida manang tu pamatang ni anggota keluarga ni ruasmon ala ni iapeho matangamu nalabohi maradopon nasida asa anggiat tanggal panahit sil pamatangna neang mapakilalaan na muse manguduti nguluna dohot akka ulaonna pasu-pasu ruasmu ali Tuhan na di bagasan arsak dohot habot ni roha secara khusus ma di keluarga en siburian boru silitonga di parmodding ni ianakon na pinalumehommu tu nasida Tuhan dang diluaso liling nasida laho majakon pasu-pasui di tonga-tonga ni rumah tanggan alai unang maali Tuhan macohot asini roham maradopon nasida alane ipatugu marohani amatai dohot inatai ale Tuhan asa totong marpakirimon na mangulu nasida marado pokok natuk dope huasom doh gogom laho paradihon aka pasu-pasu na dumenggan di tonga-tonga ni parnguluon ni nasida Tuhan debata atong apuli marohani keluargai doh sude aka nama kahaholongi nasida di bagasan tikyon wodihok kami do aka ruasmu namar lasni roha di bagasan samingguon imaka namar ulang tahun akan sukses ulahonna akan nong clear aka karejona asiroham ajari manasida madok maulihati tuado pammu disudi akan naung pinarsaulihon ni nasida asa totong di bagasan serep ni roha nasida mamakei laho mamuji pasangapon guarm pasu-pasu akan toras totong berwibawa laho mangalugah rumah tanggana marmudu-muduhon akadak danak naung pinalomehom mutu nasida pasu-pasu akayanakon asa totong ma sibuah las ni roha sibuah pasu-pasu na mangoloy ajar doho poda di natua-tuana lumobi mana marhabiaran marado pokko nasida di tonga-tonga ni keluarga Tuhan debata ho di kami do ulaon ni huriam HKBP hatopan nanaing patupahon rapot padita hatopan nani dohoton ni sude na posom padita di sadok portibion pasu-pasu ma Tuhan sude peserta naung sahat tu jitun silangit
na dia ka perdalanan nuaing dohot na manguduti perdalanan sahatu hari marsogot ramoti saluhut na peserta asaboi hipu diinganani madohoti parrapotoni dohot denggan anggiat ali Tuhan boi patupahon akka teologi na dumenggan di tonga-tonga ni huriam HKBP na naing sihanguluhonon nami asima roham ali Tuhan pasahat kami mangulu nami otuho asaho matatong na mangurupi hami disadok akka nahu hasiholi hami dohot nahu hari kotok kami diganup ngulu nami marsada-sada Tuhan debata urasi ma dosa nami urasi dosa ni ruas ni huriamon atik tungadong akan na mangulahon nasala najat na maraloto patikmu di bakasan samingguon marpamuati maroham midanasida unang laluhon rimasmu tunasida nang tuhami asa anggiat malua hamion ale Tuhan sude mahami nang jinom lau sude mahami muse pilih tomo holan marhite gora nakmu Yesus Kristus tangi horma tangi yang namion amin. Marid dehita laos ti somata pasahat pelian paduahon dohot pelian amplop. Potong di jo, haleluya.
Dehon ayat 2 rim mahita jongjong. Hodi arahon Jesus sayang lului nama goi togi hormatu Jesus nalo janama tatangnya koma peliata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho nadenggan dohot nasau libasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nilehom mitu hami pelian nami tuho say jalo may gabi uap na husus di jolom. Paso-paso may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni seleho-leho mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon ma damena tutondim. Amin.